Эфирді яңлықтар хезмәте дәвам итә. Студияла Әлфия Хәмитова. Бүгінгі төп темалар хакында кыскасы. Ярминкә кала халкын сифатлы азык-түлек менән тәэмин итте. Хәрби бурысына тугры калып һәлак булган каһарман егет Фәнис Ишмуратовның исеме мәңгеләштерелде. Быел байрамга 3000 яшел купшыкай һатуга сыгарылачак. Ә хәзер ошо башка яңлыктар хакында ентекләбрәк. Үткән шәмбе каланың Үҙәк майданында яңы ел ярминкәһе үтте. Сауда майданына халык иртәнге сәгатьтәрдән үк ағылды. Һатып алучылар карамагына фермерлар һәм шәхси хуҗалыктар һыйыр, йылҡы, һарыҡ, ҡош ите һәм һөт продукцияны тәҡдим итте. Иттең килоһы уртаса 250 һумдан 350 һумга тиклем ине. Һатып алучыларҙың күбеһе һыйыр итенә өҫтөнлөк бирә. Арзан хаҡтар, сифатлы тауарҙар беркемде лә битараф ҡалдырманы. Ер кешеһе өсөн ярминкәләр табыш алыу мөмкинлеге лә, сөнки бөгөн ауыл халҡының күбеһе малға һәм баҡса уңышына күҙ терәп йәшәй. Ярминкәләр тағы ла 17 һәм 24 декабрҙа буласаҡ. Йылҡы итен танай тап килдек. Иттең хаҡы баҙар сайынды. Төшөрөп тә ебәрәбеҙ, итеп тә ебәрәбеҙ. 200, 300 нейҙәре, һум иттәре, 300 менән, 350 менән шулай. Ит ҡарап сыҡтым, һимеҙ итләрҙе, һөт алам үҙемә кәрәген, майын алам. Шунда аҙнаһына бер булған ярминкәләрне октябрь айында кинәнгәйнек, хәҙер тағы шулай табыҙ, Алла бирһә. Бөтәһе лә оҡшай, хаҡы килешерлек. Бүгін яҡташыбыҙ Курск атом һыуатты кәмәһендә һәләк булған мичман Фәнис Ишмуратов иҫтәлегенә стелла асылды. Яй айҙарында урындағы халыҡ инициативаһы һәм район башланғысы менән төҙөлә башлаған стелла Мәрәҫ ауылы яны юл сатында урынлашты. Бынан 16 ел элек Курск атом һыуатты кәмәһендә фажиғәле рәүештә 118 егеттең ғүмере өҙөлдө. Улар араһында Башҡортостандан 25 йәшлек яҡташыбыҙ техник турбинасы булып хеҙмәт итеүсе Фәнис Ишмуратов та булды. Йәшләй һәләк булған моряктың исемен мәңгеләштереү идеяһын Фаил Абубакиров бирә. Уны Фәнистең атаһы ҡыуанып ҡабул итә. Ауылдаштары иҫтәлегенә арналған стелла урындағы халыҡ көсө менән тиҙ арала күтәрелә. Мына исмаһы уның даны ала, ауылдың даны була. Райондан даны була. Шул аманда меңдән рәхмәт әйтәм. Атай үлеп калганда 3 яшендә мин патрулда иҫләмәйем. Фотография шаларны. Мында ауылга килһәң, о Фәнистең улы килгән тиҙәр оҡшаған. Тап ошо тау битләүендә Фәнис Ишмуратов һуңғы тапҡыр тыуған ере менән хушлаша. Стелланың юл сатында урынлашыуы киләсәктә юлсыларҙың туҡтап, яҡташыбыҙҙы иҫкә алып китергә мөмкинлек бирәсәк. Ә стелланың эскизына килгәндә, уны скульптор, тиҫтәләгән төрлө мемориаль комплекстар авторы Фаяз Ғабиҙуллин башҡара. Һыуаҫты кәмәһе тип әйтәйек инде. Ул үҙе Курстың оригиналы. Инде Курста Фәнис ағай үҙе һәләк булған, шул Курскта төшөрөлгән был. Самый иҫтәлекле шуныһы тип уйлайым инде. И орнамент ҡырыйынан таш, гранит ташы кәртәләп алынған. Ул Баймаҡ районында беренсе минең шунда йәшәм. Тантаналы сараға батырҙарса һәләк булған мичмандың ауылдаштары, туғандары йыйылды. Уның иҫтәлегенә аят уҡылды, яҡты һүҙҙәр әйтелде. Әлбиттә, фажиғәле рәүештә йәшләй генә ғүмере өҙөлгән егеттең исемен мәңгеләштереү, уның хаҡында киләһе быуынға еткереү изге эш. Мин дә шул курс проектын һыуаҫты кәмәһендә служиттем. 2000 йылда мин диңгеҙҙән пахыттан ҡайтҡандан шул Видеева поселогында туҡтарға тура килде. Шунда беҙ уны ише бер тапҡыр инде уның менән осраштыҡ. Төбәктә яҡташыбыҙ иҫтәлегенә төрлө саралар ойошторола, уның исеме менән урамдар атыла. Ә был стелла районда Баренц диңгеҙендәге фажиға эргәһендә һәләк булған моряктарға мәңгелек иҫтәлек булараҡ сафҡа инде. Тере саҡта батырлыҡ миҙалы алып ҡыуанмаһалар ҙа, бөгөн мәрхүмдәрҙең яҡты рухы изге эште күреп һоҡланалыр. Әлфиә Хәмитова, Хәйҙәр Көмөшбаев, яңлыҡтар хеҙмәте. Яңы йыл байрамының төп биҙәге булған шыршылар һатыуға сыға башланы. Әле лә урмансылар 4 участкалы урман ҡупшыҡайҙарын ҡырҡып әҙерләү менән мәшғүл. Шыршыларҙы ҡаланың Үҙәк майданында һәм башҡа сауда нөктәләре янында һатып алырға мөмкин буласаҡ. Урмансылар яңы йылдың төп биҙәге булған йәшел ҡупшыҡайҙарҙы һатыуға әҙерләй. Быйыл Баймаҡ урмансылығына ҡараған 4 участкала план буйынса 3000 шыршы һатыуға сығарларға тейеш. Бөгөнгө көндә Баймаҡ урмансылығында 200-гә яҡын ҡупшыҡай әҙерләнгән. Йыл һайын урмансылар йәшел массаға зыян килтермәгән махсус урындарҙы һайлай. Улар һирәкләтергә кәрәк булған ерҙәрҙе һәм юл ситтәрендә электр сымдары янында үҫкәндәрен генә ҡырҡа.
Яландагы купшыкайдарга караганда куе урмандарда үскән шыршыларга һорау. Ылыслы агасты хатта күрше калалардан да килеп алалар. Мәктәп, балалар баксалары, мәдәният йорты һәм башка оешма предприятиеләрнең да заказларын үтәйдер. Бер адына элек әзерләүде башланык. Һәм менә килә аднанан без Баймак калаһының Асул магазины янында универмаг тирәсендә хатуга сыгарабыз инде. Бу хактар элеккесе шул буласак. Әлбәттә, урындагы халыктың күбеһе яһалма шыршыга караганда ылыс ясә аңкып торган яшел халыкайларга өстенлек бирә. Кулланучыларның һорауы буенча урмансылар да купшыкайларның куе һәм бик үк бейек булмаганын кыркырга тырыша. Ямгыр яу арканда шыршылар яшел, матур, куе булып үскәннәр. Халык күбәенчә шул 1 метр, 1 метр ярым биектәге шыршыларда һорайлар инде. Агастарды кисү менән бер рәттән шыршы тубырсыктарын да орлыкка йыйып баралар. Урмандардың киләсәген бүгендән кайгыртабыз ди урмансылар. Безнең участокка бөтә 1 тонна тубырсык йөргә yetkirилде план. Асылда безнең шушылка бар, тубырсык киптергән йөр. Шуннан семенаһын айырып алып, менә эткол личностьтәгендә безнең питомниктар бар, шунда сәсәбез. Һәм менә килә елга безгә үсентеләр була. Ел һайын ошо мәл етү менән шыршыларда законһыз кыркау сорактары лайшая. Һәр кем яшел купшыкай менән бизәргә теләй. Әмма аларда аяуһыз кыркып, күпме зыян килтергәнен аңлап та әйтмәйләр. Белиһә, закон тарафынан да катгый тыела. Урман һолуына балта күтәрүчеләр күләмле штраф түләргә мәҗбүр буласак. Ошондай хәлдәргә юл куймас өчен урман һакчылары декабрьдә көндә дежурство рейдтарга сыгылды оештыра. Вилә Сәйтова, Риман Турин, яңалыктар хезмәте. Калала Яңы ел байрамын каршыларга әзерләнә. Бүген Салават Юлаев исемендәге Мәдәният һәм ял паркында боз каласыгы төзелә башланы. Йыелма шыршы урнаштырылды. Буның өчен урындан 9 йөк машина энәле агастар килтерелә. Быел төзелеш эшләрен Сибай калаһы эшкуары башкара. Әле бында 15тән ашу эшче ялеп ителгән. Каласы өчен боз Таналык елгаһынан кыркыла. Шул ук вакытта елдагыса елга янындагы тау тюбингтарда шуу өчен кулайлаштырыла. Әмма ял көндәрендә махсус тау билдәһез кешеләр тарафынан емерелә. Хәзер эшчеләргә үз хезмәтләрен кабаттан башкарырга туры киләсәк. Бу осракта кала яшьләренең тәртипле кеше хезмәтен хөрмәт итә белүләрен теләргә генә кала. Ике азнала тау башында горканы эшләнек, тюбингтан шоурга инде. Ял көндәрдә без сындырып үткәннәр. Был тау халык өчен эшләнә инде. Чтоб халык безнең эшебезне ценили, уважали инде. Боз каласыгын 28 декабрь көне тантаналы асу каралган. Әлеге вакытта бында хоккей майдансыгы үз эшен башланы. Һуңгы елдарда Баймак районында төрки халыктарының милли уеннарының береһе ылак уены елдан үсеш алды. Һәр байрамдың төп бизәгенә әйләнде. Халык уенын һәр яклап артабанда үстерү яһәтеннән ошо көндәрдә район Силәбе өлкәһенең Верхнеуральск калаһынан 14 махсус ат һатып алды. Әле улар Куянтау һәм Темәс авылдарындагы фермерларда өйрәтелә. Әле Куянтау авылындагы тәҗрибә хуҗалыгында 7 ат ылакка әзерләнә. Гомумән балаттар бәйек, озын аяклы һәм шәп юртактар. Күбеһенчә Орлов, рус рысак йылкылары хайлап алынган. Уларның башкорт тукымлы аттардан караганда тизлеге шәп. Шулай ук балаттарның туш тирәһе киң. Уен барышында ундай аргымактар бер-береһе менән берлешкән осракта ла бирешмәйсәк. Аттар все-таки ярыш аттары инде. Монда канда весь роль играет нимәгә. Аттар бик көчле, скорость бар уларның инде. Ылак уен өчен уларда айрым подбор булды инде. Иң зур атты каранык, туштары зур булган дип, ылакка уенда аттар бер-берен этешеп нитергә тиештәр инде. Буларга хәзер 3 яшь, битәле 3 яшьтә. Иң менә һәйбәт 3 яшьтән ат, иң көчле ат 3 яшьтә башлай инде. Шулай 3 яшьтән ис каралды инде. Әлбәттә, ылак уенында еңү яулау өчен уенсынан тыш аттарның да роле зур. Аргымактар үз хуҗаһы менән бердәй сыгыш яһарга тиеш. Шуңа күрә төрле күнекмәләрдән тыш кеше менән яхшы мөнәсәбәттә булдыру өстендә эшләйләр. Бер бунда уларда шайтып тотабыз. Айрым-айрым тотмаска. Бер команда булырга тиешләр. Игелеккә именно тренировкага калды инде. Тренировать итеп, ылактың үзләренең нимәләр була, ат үзе уйнарга тиеш ылакта.
Безнең якта үскәс, улар һавыкка устойчивый, неприхотливый инде, нимәгә аерым уларга кирәкмәй белмим әле. Киләсәктә Баймак районында төрле тукымлы спорт аттарының бәйгеләрен оештыру, халык уеннарын үстерү, яшь спортчылар тәрбияләү яһәтеннән тагы ла шартлар яхшырасак. Башкортстанга 100 ел тулу айканлы республикала башкарыласак эшләр планына Темәс авылында ипподром төзү дә каралган. Вилә Сәетова, Хәдер Көмешбаев, яңлыктар хезмәте. Иртәгә Әбел районында Башкортстан буенча юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекция идаралыгы җитәкчесе Динар Гыйлметдинов белән матбугат конференциясе үтә. Сарала Көньяк Көнчыгыш төбәктең киң мәгълүмат саралары хезмәткәрләре катнашачак. Һәр район кала ошо өлкә буенча үз төбәген борсаган һораулар белән чыгыш яһаячак. Бу хакта тулырак материал алдагы чыгарылыштарда эфирга чыгачак. Ошының менән яңлыктар хезмәте үтешен тамамлай. Мин һезнең белән киләһе очрашканга тиклем хушлашам. Һау булыгыз.